Hello everybody, mbola tsara olo jiaby. Zay zegny ivolambolagna momba za credential. Azoma za azovy agnarana, ino trajet-na natongavako amin'ny place akei. De agnarako zegny Dr Corinne, za nagnano médecine ta Madagascar, de za teny findra taty États-Unis, plus précisément à Houston, Texas. De niasa za tamin'ny oncologie clinique. Oncologie clinique zegny mikarakara olo momba cancer, olo voan'ny cancer. De les cliniques niasako takao zegny, zay tsy mahay, juste pour information, à Houston ety zegny no centre médical surtout nin cancer. Ke tany niasako ty zegny clinique privée olo immigrant tompiny. De ankamaroan'ny patientnay tô zegny immigrant. De fa azoko honogno hoe ino zegny raha andalovany immigrant reto. Le ajustement ndraika ma zegny ohatrandra ho an'izay immigrant, mila miajuste an-tegna tonga amin'ny tany araiky na langage zegny na culture zegny culture shock fivolagnanjare azy satria tegna mi-choqué mary. De nandalo nostalgie, le tiôdy, regny zegny raha nandalovagna. De tô mo zegny za niasa elaela. De après za nifindra tamin'ny pain management clinique. Pain management clinique zegny karazagna clinique spécialisé amin'ny douleur. Ça fait olo miaritra zegny. De fa azoko honogno le psychologiquement tegna hoe magnampy olo. De igny zegny nahatonga za nianatra na certificat en psychologie. Ahavitako mandiniky tsara be hoe magnino le behavior zegny le fomba ny cerveau-ntsika mieritreritra karaha izy. De hitako zegny hoe mbola tsy ahavitako magnano le raha tiako atao fô le raha satria plutôt tsy mbola mavita magnampy zegny za. De nagnano za neuroscience coach. De neuroscience zegny fandinihagna fianaragna hoe magnino ma cerveau-ntegna ty mieritreritra karaha izy. Magnino antegna magnano raha tsabon-tegna ameko exemple zegny andre. Ohatrandraha zegny anao zegny malahelo na tezitra anao na vasira anao nandeha nandry. Asa nankany anao tamin'ny vadinao nandeha nandry anao fô maraindraigny igny. Efa igny raha voalohany eritreretinao. Matonga le hoe ambebolo hoe diova alohany hoandry anao le raha jiaby tsy manjary. Satria anao mifô maraindraigny. Igny raha voalohany eritreretinao. De misy fagnazavagna izy physiologiquement zegny le neuroscience. De za zegny nahazo certificat amin'ny fandinihagna hoe à partir neuroscience ny cerveau hoe magnino matsika mieritreritra magnano zegny. Ino mahatonga cerveau-ntegna mandiniky raha araiky, magnano raha karazany araiky, zegny hoe mianatra momba cerveau, manakory cerveau-ntegna mifonctionne, mahatonga antegna magnano raha karazany araiky na koa magnano karazan-draha hoe atao hoe victime lava ohatra na misy karazan'olo zegny magnano projet de tonga de vita. Magnino misy olo magnano raha procrastination fô tsy mety vita, besa tsy mety vita. Nandalovantegna baka raha zegny. Fa décidé za après nanokatra nina coaching business. De coaching business ataoko zegny basé amin'ny neuroscience. Tamin'ny tany niasako ty zegny, tamin'ny oncologie clinique niasako ty zegny, de fa azoko honogno misy fomba fizahagna, misy mampiavaka zegny le olo teraka tamin'le tany, le américain reo, ndraiky le immigrant reto. Misy fomba fieritreretagna, misy fomba hafa itovian'ny immigrant. De tegna hoe nagnitikitika saigninao hoe magnino matsika mieritreritra raha karaha ty, magnino matsika immigrant mieritreritra karaha tsy amin'ny placeny lava. Efa azoko honogno zegny hoe ino raha andalovantsika en tant que immigrant. Ary atsika immigrant zegny mifindra amin'ny tany hafa mandalo ajustement. Satria voalohany anao mandalo le nostalgie ndraiky raha jiaby maro igny, misy raha fagnazavagna izegny physiologiquement raha jiaby. De igny zegny no ataoko hoe spécialisation na magnano zegny. Fa zegny credential na ça zegny za magnano coach one-on-one ho an'izay intéressé. Tsy midika ndraiky zegny hoe immigrant fô no agnanovako coaching fa ho an'izay intéressé afaka manoratra message privé amina de iezahako valiagna akeo hoe manakory fomba hitondrasantsika higidiavako anao hagnamiako coaching anao hatongavanao amin'ny projet zay tianao hatongavagna na hoe amina fomba fieritreretagna zay tianao hatongavagna fa manorata amina de za tsika miaraka akeo hoe manakory fomba hagnanaovagna azy
Agnampiko anao am'le raha magnanzay zegny no atao. De vidéo moa zegny ezahako atao par semaine au moins. Fa raha ohatra zegny intéressé andry am'le vidéo ataoko za mampianatra ataoko tapatapaka le izy fa mampianatra zegny za hoe ino ma cerveau zegny amin'ny vatanantsika. De ino koa ma zegny raha ataon'ny cerveau zegny, raha ataon'ny fagnahy zegny amin'ny cerveau. Hoe magnakory ma magnino ma za mieritreritra karaha ty, magnino ma io araiky ry mieritreritra karaha zegny. Zay zegny raha indesiko na nianarako mba afaka ampitaiko izy ka mahita topic zegny za magnano na za tonga an-tragno magnano izy par weekend na lera za mandeha miasa de mbô ezahako zegny havitagna le vidéo afaka zahanandre na amin'ny Facebook moa zegny mahazatra antsika fa uploader koa atao koa amin'ny YouTube fa raha fa misy topic za tsy maintsy mizara izegny ho antsika. Tsy magnino andre na tsy hagnano coaching miaraka aminahy, tiako ndraikandraika magnano mandivasa message privé amina de zahantsika ke hoe firy andro agnanaovagna coaching andre fa le raha baka zegny tsy maintsy mila dédication fa magnampy le raha fa le raha moa zegny ataoko amin'ny phone satria le raha nandalovako zegny de hitako hoe nagnampy za de mba tiako zegny mbo magnampy olo koa za ho an'izay vitako ampiagna. Fa mandrata message privé de eo antsika miaraka mandinika hoe manakory ino le but tianao andeha tongavagna, manakory ahavitako magnampy anao atonga akagny. Fa zegny raha azoko atao le miguide za ndraiky mi-coach anao de mahatonga anao atonga amin'ny but-nao. Zay zegny tegna raha tegna ataoko. De zay zegny magnaraka koa fa merci andre magnaraka vidéo-na de mba ataova like de ataova commentaire de apitako koa ino topic mi-intéressé andre afaka mbo ifakifakaiky amin'ny magnaraka de mba iezahako valiagna na ohatrandraha zegny raha privé de ezahako valiagna de ho hitantsika ke de merci.